Tuzaan Baibal ca rel ka duhmi hi tunai chairman pa nih zong nih rak rel cang i kan hnu zarh zong ah khan Christmas cu kan hngah lio ah ka rel. Mi kha luk ngan me hlei ti kha kaa rinh lai i cun a bawmtu ding ah hin kuat hnihnak Korin panga 18 in ka rel lai. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi ah si ve awk rian cu a kan pek. Cun pahnihnak ah relchap ka duhmi cu Efesa dal hnihnak cang nga le cang ruk kha si. A nawl kan ngeih lo ruang i thlarau lei in kan thih ko lio ah khan Khrih sin ah cun Khrih sinah cun a kan nunter. Khamh nan sinak cu Pathian vel thawngin a si. Khrih Jesuh he i pehtlaihnak thawngin vancung khua i amah sin i uktu si ve dingah amah he cun a kan thawhter. Khrih Jesuh thawngin a langmi a dawtnak chung i a ummi vialte a ummi a vel cu zeitluk in dah a ngan ti kha a zungzal in hmu hna seh ti a kan duh caah hi cu hi cu a tuah. Hi tiang hi si lai i thawngṭha kan relmi a thar in Bawipa nih thluachuahnak a pek te ko seh. Tuzan hi bulletin ning in cun sia kap a caan sinain amah hi tu hrawng hi a dam lo ngai i mah caah cun keimah kha zei siah kan chim ko lai tiah a ka ti caah hin keimah ka rak dirnak a si. Hi lunglawmhnak tampi ka ngei. Mino hna hika mazat mino an rat khawh hi Pathian ka thangṭhat ngai zeicahtiah tulio ah Malaysia cun rianṭuannak le cun mah le inn cio ah ṭhut-umnak hi um mi tampi an um i Cu lak i Pathian thawngṭha bia ngei te biakinn nan phanhmi hi nan nu le nan pa zong Lai lei ah in thei hna seh an i lawm tuk lai. Cun kai rianṭuantu pawl zong kan i lawm tuk hringhran i nan hmai kan i hmuh hna tikah hin Bawipa kan thangṭhat tuk hringhran. Nan dam chung le Bawipa nih caan an pek chung hna cu a biakinn thiang phanh le a bia ngeih le amah caah thangṭhat nun hi zungzal in i zuam zungzal ko ti zong hi forh chih kan duh hna. I thawngṭha bia chungah kan lut ko lai. Tawi tein ka chim lai. Luke 2:14 kha Pathian nih vawlei kha a dawt i Pathian nih vawlei he remnak a tuahmi vanmi hna nih hla an sakmi vawlei ah remnak um ko seh tiah a ti i mah kha NIV te hna kan rel a si ahcun a fiang ngai tiah ka ruah. I kannih nih hihi Baibal caang kan zoh tikah minung le minung i remnak te hna khin tampi kan chim tawn. Asinain ngaingai tiah cun a Mirang holh umtu dan kan zoh tikah Pathian nih minung hna a rak kan remmi kan si. Minung le Pathian kha Eden dum in Eve Adam an sual ruangah khan kan i pehtlaihnak a cat i cuticun minung hna kha harnak tampi kan tawn. Jehovah Pathian nih cahlun chung i a ṭialmi kan zoh tikah Israel miphun pawl cu ka nawl an ngaih lo ruangah sal ah an tang lai, miphun dang ram ka hman hna lai i an sal an tang lai, harnak tampi an tawn lai ti hi Baibal cahlun ah khan a chim zungzalmi kan hmuh. Cu bantukin Pathian nawl an ngaih lo ruangah khan harnak tampi an tong i Syria sal te hna, Assyria sal te hna, Babylon sal te hna an tang ti kha kan hmuh lengmang. Israel miphun pawl hi an nuncan kan zoh ah luatnak hrim an hmu lo. Zaangfah ngaingai an si. Mi sal ah an tang, a thongthong in an thi, harnak tampi an ton i Khrih he Pathian he ral kan si ruangah khan harnak tampi kan tonnak kha cahlun chungah kan hmuhmi a si. Asinain Pathian sin lei khuakhan lairelnak ummi cu ka mi hna cu ka dawt zungzal ko hna tiah a ti. Cucu profet Isaiah te hna, Amos te hna hmang in vawlei ah hin a rak phuan lengmang i ka bia an ngaih i ka bia an zulh i ka nawl an ngaih si ahcun an caah thil ṭha ka tuah lai ti a chim lengmang. Asinain cucu minung nih kan tlinh lo i a hnu bik ah profet pawl nih an chim bantukin kum 304 hrawng a rauh ah khan luk ngan pahnih chung ruah lo piin nan ca khamtu a chuak ti hi vanmi pawl nih tuukhal pawl sinah an chim ti hi cu kan hmuhmi cu a si. I vawlei ah hin remnak leng ko seh a timi hi Pathian nih minung kan karlak i i hlatnak Pathian le minung kan i thlennak kha remnak leng ko seh tiah remnak ser ṭhan ding in a tuahmi a si. Cucaah cun cucu vanmi pawl nih hla in an sakmi thil cu a si. Mah hin kan zoh ding tete ka duhmi thil um. A pakhatnak ah Bethlehem khua cawrawl einak kuang ah Jesuh Khrih cu hrin in a um tiah a tuanbia chungah a um. A ngaingai ti ahcun Herod inn te hna ah khan Jesuh Khrih hrin in um sehlaw a mi kip nih kal in an bia ngam lai lo. Tahchunhnak ah vawlei mi ning in Hakha te hna kan zoh usih law Tahchunhnak ah Hakha i mirum deuh kan timi inn ah khan Jesuh Khrih a chuak ti si selaw cheukhat cu a inn chung man ah a lut ngam lomi kan um lai. A inn leng man ah kan dir ngam lai lo. Asinain a mi kip nih tawn khawh ding i kanmah hi sihdan i khat ding in Bethlehem i khua nauta ngai in a hrin timi kan hmuhmi hi zeidang si loin mikip nih tawn khawh ding le piak khawh ding in hmun niam ngai thim in cuticun a rak hrinmi a si ti hi hihi Bawi Jesuh Khrih hrinnak kong he kan hmuhmi thil cu a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih tang aa dor hmun niam ngai um ti hi ti sawsawh khi si lo i mi kip nih kan ton khawhnak ding caah aa thimmi hmun a si tinak lei tu in kan i lak ding thil cu a si. Cucaah tunai ka relmi kuat hnihnak Korin panga 18 ah khan hi thil a tuahtu hi amah Pathian a si i kannih vialte kha kan nun a rak kan rem i cucu hawi dang zong kha amah ni si ding i va rem ding ah khan ṭuanvo a kan pekmi a si ti kha tunai Baibal ca ka relmi ah khan kan hmuhmi thil kha a si. Cucaah pakhatnak ah cun zeiruangah hitin hmun niam ngai in a hrin ti si ahcun a mi kip nih tawn khawh ding le chawnhbiak khawh ding ah hmun aa thimmi thil a si timi hi a pakhatnak ah fiang u selaw ti ka duh. A pahnihnak ah Solomon a hla chung ta kha Solomon hla kha pakhat in paruk hrawng tiang um i mah kha nungak tlangval i phuahnak hla bantukin Laica nih cun a leh lengmang. I rel tikah cun mino hna nih cun a bia nan thei kho lai lo. Pupa holh le pupa holh khi tampi a hman. Cucu a tlangval pa nih a nungak a ngeihnak le a kawlnak tuanbia a si. Mi inn nan phanh zong ah khan Solomon hla te hi va rel te u law chapter 6 hrawng tiang lawng si i chikkhat te rel a si. I theih khawh cu a har cu har ngai sinain bia nuam ngaimi thil pakhat a si. Mihi Bawi Jesuh Khrih chuahnak kong he kanmah misual a kan dawtnak he tuzan ah hin tlawmte a pahnihnak ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Solomon hla hi Pathian nih minung a rak kan kawlnak le a kan dawtnak nih bia a si i a ca cu ka rel ti lai lo. A tuanbia zeitin a um kan ti si ahcun David nih nu ngakchia pakhat te kha a zoh i David cu a mit ṭha tuk hringhran, a fim zong fim tukmi a si. A zoh tikah mah nu hi cu aa dawh ngaimi a si te lai, mi chimh ngai a si te lai tiah a ti i salnu caah khan a tlaih i ngakchia te a inn ah khan a cawm ti a si. Inn leng ah chuahter lo, inn chungah khan ni zong nih a linh lo, vawlei lak zong ah a tlawng leng lo i a taksa a ṭhat ning le aa dawh ning hi khuaruahhar ngai a si an ti. Cucu David a thih tikah a fapa Solomon nih siangpahrang a ṭuan tikah khan Solomon chan ahcun amah kha numak a si cang i aa dawh tuk si i Sunam nu Abisag kha a si ti a si. Cucu a tuanbia an theih ciomi nan theih zungzalmi a si. Voikhat cu Adonizar timi pa nih khan Solomon sinah a ra i, Bawipa, lawmman ah hi Abisag hi ka pe tiah a hal ti a si. Cu tikah Solomon siangpahrang pa nih a ralkap pawl kha mah pa hi thih a ka halmi a si. Abisag a ka halmi cu amah nunnak lak a duh caah a si, va that u tiah a ti i a thah len hna ti a si. Zeicahtiah aa dawh tukmi a si tikah khan a siang lo i midang nih duh ding le midang nupi si ding kha a ruat kho lo caah cuticun Solomon cu aa hrocer i cu pa zong cu a thahter hna ti si. Aa dawh tuk hringhran an ti. I Abisag cu Solomon inn a lianngannak le a sunparnak a langhtertu a si an ti. Solomon cu siangpahrang a si i inn cu sui in ṭahmi a si nain a chungah Sunam nu Abisak um ruangah hin Solomon inn hi pangpar bantukin a par an ti. A mikip nih upatnak le ṭihzahnak an pek i cu inn chung i Sunam nu i Abisak a um tikah khan Solomon a ropuinak, a lianngannak le a siangpahrang sinak kha tling khirkhet tein a langhtertu a si an ti. Aa dawh tuk hringhran ti a si. Asinain voikhat cu cucu Abisak cu Solomon siangpahrang pa inn in a tli ti a si. A zam i um a duh lo i a leng ah ni zong nih a linh bal lomi vawlei inn vawlei cung i vawlei lam zong a kal bal lomi sinain a kal i Gareb hmun timi mitsur hmun ah khan a kal i cuka cun sal ah an i tlaih i rian an ṭuanter ti a si. Cuticun an hrem. Mah le cangka kha Solomon kha a ngam ti lo ti a si. Zeicahtiah mi ki inn ah hin a thong sang i an um ko nain cu thong sang lakah cun ahohmanh nih an phanh lomi lily pangpar bantukin ka zohthla ngaimi a si tiah a ti. A ṭap ruangmang ti a si. Cu tikah cun rak ka kawlpiak u tiah an ti tikah ahohmanh nih an kawlpiak kho lo. Solomon cu nupi zasarih a ngei i nuchun zuthum a ngei an ti i a nupi le zasarih hi bawi phun lawng te an si an ti. An chim ning ah zuthum zong hi mengei rum milian an si ko lai tiah an ruah i cu nupi thongkhat lak ah cun a ṭhu a dirmi a si nain Sunam nu Abisak a tlik tikah cun a inn kha ṭhing ruangmang i minung pakhat hmanh um lo bantukin amah cu a lungleng i a ngaihchia tuk an ti. A ca khan chapter 2 hrawng nih khin va rel law pali hrawng tiang kha ful a chuak i ṭhal khuasik a chuak i ṭhal a chuak i thing le ram aa thleng ding zong kha a phuh a dih a zun ngainak kha cuticun a um i a lung a leng tuk ti si. Solomon cu kan theih zungzal bantukin a rum tuk. Solomon hi rawl ei kawh khawh a si lai lo an ti. Zeicahtiah a voikhat rawl ei hi tu a si ahcun zakhat a thah i caw thau tum si ahcun 30 a thah i macun ar le zeilo a tuk tak cu a tam tuk si. Ahohmanh nih rawl ei kawh khawh ci si lo an ti Solomon nih. A lianngannak le a sunparnak ruahhar ngai si. Cuticun ummi a si. Asinain mah tluk a rummi a nupi le hi zeitindah a tuah hna ti si ahcun amah kha inn nganpi a ngei i inn nganpi a hnulei bik ah khan a khaan a ser i cu khaan cu sui in ṭamhmi a si. Cun a inn a lai in inn hmailei ah khan a nupi le cu a umter hna i puanzar in a zar aa zar khan nan ti a chunglei ah khan a nupi ca i ser a duhmi kha diamond sui kha puan i an zuar i mah kha an pek hmasa hna i cu a pumi pakhat te si cu a pumi lawng kha a khan chungah an lut khawh ti si. Cu hmanh cu Solomon nih a hruai hna i a khan piandan chungah cun a va luhpi hna lo ahcun hohmanh an lut kho lo ti si. Cucaah cun nu cheukhat cu Solomon nih auh i sui in ṭamhmi inn puanzar chung i va luh i diamond i put i Solomon he cuka cun nuva va si kha an duh tuk i a nupi vialte cu zeitik ah dah kan auh te lai tiah chungah an ṭan si zungzal ti a si. Mah tluk in a sunglawimi a si. Sinain a duh bikmi Abisak timi um lo tikah khan cun minung pakhat hmanh um lo bantukin a ruah hna. A lungleng tuk ti si. A innpi cu a chuahtak i Abisak kawl ding ah khan ramlak ah a kal ve ti si. Cu Grep hmun a umnak rammi ralkap hna le nawlngeitu zong nih Solomon a si ti an thei lo i an velh i harnak tampi an pek ve ti si. Mati cun Abisak a duh ngaingaimi a darling kan ti lai cu cucun a kawl in a kal e timi hi Solomon hla nih khan fiang tein a langhtermi a si. Le Christmas caan ah hin zeidah a si kan ti si ahcun Solomon le Abisak tuanbia bantukin Pathian hi vancung ah hin ropi tak in khua a sami si. Sui in ṭammi ram ah ummi vanmi pawl nih a thiang tiah nifatin te hla in an thangṭhatmi a si. A umnak cu a tleu in tleu i chunzan um lonak le tihal rawlṭam um lonak le thi le lo ngaihchiat khuaruah vansannak um lonak hmun a nuam tukmi vancung ram cu a si ti a si. Cu hmun cungah cun a ummi a si nain Eden dum i Eve le Adam cithlah vialte vawlei i Satan hlennak kan tuar tikah Jesuh Khrih Pathian kha a um kho ti lo i a umnak hmun ah khan aa lawm kho lo i kanmah kha zun ngai in a ṭap zungzal ti si. Ka hmuh hlan hna lo ka kawl hna lai tiah Jesuh Khrih in vawlei ah a ra i nang le kei hmuh ṭhan ding le tlanh ṭhan ding le sualnak ngaihthiam dingah khan Jesuh Khrih in vawlei ah a rattermi a si. Cucaah cun vanmi hna nih lei ah remnak leng ko seh timi cu chan saupi chung Pathian le minung karlak i remlonak sermi thil kha remnak um ṭhan dingah khan Jesuh Khrih kha minung taksa sining keng in a rami a si ti si. Cucaah cun minung hna vawlei i kan tlangmi le sual in kan ummi hi van ah hnangamnak um kho lo, daihnak um kho lo, lunglawmhnak um kho lo. Zeicahtiah minung hi a dawtmi taktak minung a taksa kan si i Bawipa zanriah kan hmanmi khi nannih ca ka thianmi ka biakamnak kha ka thi in ka fehtermi a si ti. A thi kan si i a sa kan si i amah a nunnak chung i a ummi a cheu bang hmanh si lo i a nunnak kan ti lai cu a tehtu caw kan si. Cu hna minung Satan pennak sung in kan tlau tikah khan van ah khan zeitluk sunparnak chung um ko hmanh selaw Pathian nih aa nuam kho lo ti si. Mah ca cun vawlei harnak a simi chungah Jesuh Khrih minung sinak in keng in a dawtmi a fa hna nang le kei kawl dingah vawlei ah a ratnak hi a si i cucu Jesuh in a ratnak cu a si. Cucaah cun lei ah remnak leng ko seh tiah vanmi nih hla an rak saknak cu a si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih hi Christmas caan chungah a ra tiah kan ti tikah hin khatlei in cun Christmas caan cu nuam caan, lawmh caan tiah kan ti i a nuam tuk ko, a sunglawi tuk ko. Asinain khatlei in Pathian nih minung zawn a ruahnak, a rak kan kawlnak le amah vancung ram i a thinlung aa lawngvangnak le kanmah loin a hna ngam lonak le kanmah loin aa lawmh lonak thil vialte kha cucu kannih caah a khuaruahnak kha thlet in bungh in mati cun a nunnak liam in vawlei ah a rat caan le nang le kei tlanh in kan sual ngaihthiam ning ah minung sinak keng i vawlei a rat caan hi a si. Cucu minung hna Pathian nih a kan khamhnak lam kan ti lai cu a langhtermi Jesuh Khrih a ratnak cu a si. Cucu khoika dah aa ṭhup kan ti si ahcun Bethlehem khua ah khan aa ṭhum i mi vialte nih ton khawh ding le hmuh khawh ding in a ra ti a si. Kha lio chan ah khan Herod inn ah in ṭhum sehlaw a mikip an lut kho lai lo. Zeicahtiah Herod cu siangpahrang a si. Asinain mi kip nih biak khawh ding le ton khawh ding in nauta ngai in a ratnak thil hi a si. Cu si caah cun Khrihfa kan timi hi a ngaingai ti ahcun tangdor nun kan ti lai cu nauta nun in aa thawkmi a si. Cucu kan Khrihfa aa thawknak, kan Khrihfa aa sersiamnak thil cu a si. Zeitik hmanh kan nun ah hin kan ṭhum lo i toidornak nun kan ngei lo i tangṭhumnak kan ngeih lo si ahcun Jesuh Khrih nih a kan tong kho ve lai lo i kanmah zong nih Jesuh Khrih ton khawhnak lam in um lo. Jesuh Khrih ton timi hi nihin ni ah kan pumsa in cu kan i tong kho lai lo nain amah nih a ratpimi lungput kan ti lai cu ton khawh thil hi a si. Cun Jesuh Khrih nih a ratpimi thil hi Pathian le minung kan i ṭhennak karlak i remnak sertu dingah lei ah remnak leng ko seh ti bantukin van in vawlei ah hin minung hna sin i remnak a rak sermi thil a si. Cucaah nang le kei zong nih Christmas chan sunglawi kan phanh tikah a nuam hi i lawm u sih ti menmen si loin Jesuh Khrih van sunparnak kaltak i kan sin i a ratmi hi zei lungput a si ti kan ruah zungzal hau. Tu 90 le tu tu 99 cu um ko nain pakhat a um lo caah a kawl timi tu tlau tuanbia zong khan Jesuh Khrih nih a rak chimmi a si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih a thinlung chung Pathian thinlung chung a nuamter lomi cu a sin i a ummi minung tampi nakin a tlaumi kha khuayu a seh deuh kan ti lai cu. Aa lung a seh deuh. A nunnak ah cu bantuk minung hna sinah zangfah le thincanak thinlung a ngei deuh zungzalmi a si. Cucaah cun Pathian fa a si nain leicung ah minung sinak in a ratnak kha zeidang si loin kanmah zawnruat le kanmah kha amah mi si ṭhan dingah a rak in kawlmi thil hi a si. Cucaah cun nang le kei zong nih hi Christmas caan hi naute Jesuh Khrih kan sinah aa ṭhut tikah zeitindah kan Pathian hi kan ton khawh lai? Zei bantuk lungput in dah kan ton lai i zei bantuk thinlung in dah Jesuh Khrih kan i ton lai ti hi biatak tein kan ruah caan a si kan ti lai cu kan thinlung sungah kan chiah can ding a si. Tuukhal pawl zong nih an va biak, vanmi pawl nih an chimh hna i cuticun an va kal i an biak an ti bantukin biak timi cu a ngaingai ti ahcun minung le minung kan i biak kan ti tikah khan zeidah si kan ti si ahcun cung le tang kan ti lai cu kan i thleidannak mi a si. Biak timi cu mi hmai i kan va um tikah worship timi cu a ngaingai ti ahcun an hmai ah kan kan va kun mi khi a si. An hmai ah kan va kun i anmah sinah zaangfahnak kan va hal i anmah sinah ngaihthiamnak kan va hal i so ah anmah sinah thil pakhat duh ah kan va halmi hna kan va biakchawmhmi hna thil hi a si. Cucaah cun kan Pathian sinah hin nang le kei zong nih kan caah sual ngaihthiam ding le kanmah he remṭhan ding a rami Jesuh Khrih tawn dingah khan kannih hi nuamhnak lawmhnak lawng si loin sual ngaihchihnak he toidornak te he Jesuh Khrih aa tongmi kan si hi hika hmun a herh tukmi si. Cu bantukin tunai kuat hi na Korin panga 18 in 19 tiang ka rel bantukin kanmah zong nih midang nun va thlennak ding le midang Pathian an hmuh tawn khawhnak ding caah va kawl le ṭuanvo rian zong kha a kan pek ti bantukin kanmah nunnak ah hin mi nih Pathian an hmuh i mi nun a va thleng khotu le mi thinlung a va la khotu Pathian fanu fapa kan si khawh nakhnga ding hi kan Pathian thinlung, kan Pathian lungkeng le kan biakmi nunning ngei in biatak tein mi hmai ah kan nun thiam le Pathian dawtmi fa kan sinak hi kan nunnak in langhter a herh zungzalmi si. Tuzan caan ah hin a bik in ka chim duhmi cu Jesuh Khrih cu Pathian sinak kha a ngeimi si nain minung sinak in vawlei ah a ra. Zeidang si loin nang le kei loin a tlei khomi Pathian si lo. Aa nuam lo hi bantukin Satan pennak i harnak kan tonmi, retheihnak kan tonmi le kan nunnak chung i ruahchannak ngei lomi minung kan sinak chung khan ruahchannak pek ding le lawmhnak le daihnak hmuh ṭhan ding ah a rak kan kawl i kannih zong nih cucu kan nunnak toidor tein Pathian i ton khawhnak hnga ding Jesuh Khrih naute kha kan va kawl i kan biakinn kan cohlan ve ding thil a si. Nitin te kan nunnak ah hin Pathian hi kan thinlung innka pawng ah um ti a si. Kanmah tu nih hin innka kan hun lo caah a si. Biathlam a ngan pathum phul chungah khan ngai hmanh innka hram ah ka dir i ka king. Ahohmanh innka hungmi cu an sinah ka lut lai i rawl ka dum lai, anmah zong ka sinah rawl an ei ve lai tiah a ti. Kanmah nunnak hi innka kan hun hau i kan thinlung innka kan hun si ahcun Jesuh Khrih he nunnak a hrawmmi kan si lai i Khrih nunnak ahcun nuamhnak, lawmhnak, hnangam teinak ummi zeitluk hmanh i vawlei nih a harnak pe hna sehlaw Bawipa he umṭimi nih cun ruahchannak an ngei i lawmhnak an ngei bantukin zan caan ah hin naute Jesuh Khrih vawlei a rami hi anih vialte nih kan nunnak ah cohlang u sih, pawm ve u sih timi hi tawite nan sinah hin thazaang pek le forhfial kan duhmi hna si. Bawipa nih a ṭhatnak um si ahcun thluachuahnak kan pek ko seh. Amen.